esos increíbles deportistas que trabajaron durante todo un año en un entrenamiento arduo al finalizar la carrera. Primeros 3 lugares en ambas categorías. ¿Quién se va a llevar, Chahuil? Así es, pues bueno, ya están, por cierto, a punto de llegar los primeros participantes de los 10 kilómetros, ya están así llegando, yo creo. Entonces, récord mundial en este momento, ya tenemos los primeros allá que están esperando a que salgan todos los participantes del 5K. Y tenemos para el primer, bueno, no, vámonos con el tercer lugar. El tercer lugar se va a ganar en efectivo 1,200 pesos. Mira nomás, ¿qué te puedes comprar con 1,200 pesos, Chavo? Pues al menos dar una mensualidad de una Nissan Kicks, ¿no? Sí, o de un Yetita. Un Yetita, sí, bueno, 1,200 pesos para el tercer lugar. Y para el segundo... Buenos días a todos, Adolfo Viramontes de Easy Air, Safran Embraer, estamos por allá. ¡Hey! ¿Están dormidos?